Namhlanje silapha kwindawo yaseMgwalana apho khona sivula khona i-sharing shed sivulela amafama alapha eMgwalana. Story eside esi xa ndinonithatha through ngaso kuba la mafama ubuzayijonga le ndawo yaseMgwalana yindawo emountainous kakhulu, kodwa ngokomhlambi wegusha xa ujongile ziyo zona ndawo ziphuhlisa kulo mhlaba waseNgcobo kakhulu ngoboya. Now silapha ke namhlanje ukuzofezekisa isicelo sabo ababesicelile ukuzokuvula le sharing shed. Sovula ke le sharing shed siyayibona ke kuluGcobo bayavuya abantu bakuthi because bebesokola kakhulu besenza imikhukhu apha belungiselela into yokuba bachebe imfuyo yabo kakuhle, kodwa namhlanje bayavuya kuba zonke izixhobo le shed i-shed esemgangathweni wale mihla, i-shed enezixhobo zonke phakathi kwazo izinto zokusota uboya, izikali zilapha, iipressa zilapha. So ngumsebenzi ke omhle kakhulu lo owenziwe ngurhulumente wethu. Sizokwenza loo nto kukunikezela la mafama sithi makayisebenzise ngokusesikweni le sharing shed namhlanje.